Selamat pagi teman-teman, assalamualaikum. Kali ini saya mau membedakan blok mesin RE King antara orsinil bawaan dan orsinil toko. YP2 ini orsinil bawaan. Di sini terlihat lebih tebal. Terus di sininya ada serat-serat jeruk. Kelihatan. Sedangkan yang satu ini orsinil toko, lebih tipis, terus bunyinya kerincing. Di sininya nggak ada serat jeruk. Semoga bermanfaat teman-teman buat kalian pemula yang mau beli RE King. Jangan sampai kebablasan dalam memilih RE King. Terima kasih.